kusim kachkanchik. Kay willakuymi qamkunapaq ñuqanchik. Sapakama carnavalespim akllanchik huk reinata Ayacucho llaqtapipas chaynam akllarqunku Sumaq Wayta 2017 sipasta imaynataq kay akllakuy karqa qhawaykusunchik. Ayacucho llaqtapim Municipalidad Provincial de Huamanga hatun atipanakuypi akllayta ruwanku sipas carnaval Sumaq Waytata. Kanan watam atiparurqa sipas Melicia Aguilar Laura sutiyuq, paymi hamurqa Chungi Lamar llaqtamanta. Kay sipas señorita Sumaq Wayta pasanqa desfile corso de carnaval ayacuchano 2017 nisqanpi. Ñuqapa sutiymi Melicia Aguilar Laura, hamuni representasa Chunguilawmanta comunidad de Jarín. Tengo ñuqapa watay kachkan 16 kani. Y kay agradecini mucho, o sea, agradecikuni llumpa llumpayta porque may ñuqa kayta suyarqanichu, ñuqapam primera vez ni hamurani riki, karu karumanta hamuspa ganakurusmam creenichu haya. Melicia akllasqa lluqsirun 15 sipaskunamanta, paykunam hamurqa provinciakunamanta 15manta 25 watayuqkunalla, solterakuna runa simi parlayuq. Hatun juradukunam qawarqa pachanta imayna llaqtanpi purisqanta, tejidokunawan, uqutakunawan, ruqunkunawan llaqtan qawarichinanpaq, chukchanta imayna ñachqasqanta, chaynallataq imaynatam runamasinwan parlan publicopi lluqsiruspan. Kusapuni chayna kanan kay akllay kay sumaq sipas riki. Llapachallankun sumaqcha kanku llaqtanchikpiqa sipachakuna manaya riki. Sumaq kusapuni ichaqa anchata kusiyninchista mastarinchik sumaq llaqta kay sipaskuna chaynata ruwakunan suma sumaqta. Ñaña turaykuna kayllakama ñuqanchispas chayarapunchis chaynaqa ñuqanchiswanqa hayk'aqkama. Lunes kama paqarinqa manam tupasunchu. Paqarinmi hamuyta munachkanqa. Ñuqanchisqa riki lunes punchawkama. Ari.